Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lemkit uve. Tuni nikho in Nineveh khopi le Jonah themgao thusim ana seikhom kit u hite. Nineveh hi Assyria lenggam a khopi lenpen khat ahin, akhopi letdan hi ni thum sunga kenga jot khopset ahi. Nineveh khopi sunga hin mihem 120,000 aumin, chule Jonah ngapi oi sunga chun ni thum le jan thum ana thamin ahi. Nikhat hi Amittai chapa Jonah henga Pakai thusei ahung lhungin hitin aseije. Kipatdoh inlang khopi lentah Nineveh khopi a gachen, khopi demna thu gaseijin lang gasam tan. Ajeh chu agitlounau keima angsung geijin ahung kaltou tai, ati. Ahivangin Pakai thupeh peldohna din Jonah lamchom beh a akiheijin, Joppa achen Spain gam jon ding kong khat a chun atouvin, kong tol ho toh akilhonin, Pakai jakonin Jonah chu ana jam tan ahi. Ahin Pakaiyin twikhanglen chu huisei hattah anuhsah in, huisei chu ahat behseh jengin, kong in nei chu apeichip pai ding ahi phatnin, amichan cheh in ama ama Pathen kom cheh a ataovun panpi athum tauvin, chujongle kong in nei chu ajandomna din, kong sunga chun thilkeu ho chu apaidoh doh jeng tauvin, chule hitobang hamset itolo nau hi koipen ahi ding vang sang u hitin, holdoh tem u hite akiti uvin, hitia chu abol uleh Jonah min ahung potdoh tan ahi. Hichun mihon Jonah chu hoigama hung kon ipi jat mi ahi adong tauvin ahile, Jonah in adonbutnin, kei Hebrew mi kahin, twikhanglen le leiset sempa Pakai, van Pathen houmi kahi, atin. Chujongle Pakai a kona jam ahi jong chu Jonah in aseitan, hichun kong tol hon ajah, tijat umtah thil nabol hita chu men. Twikhanglen kinongpi hi athip theina dinga nang hi iba kalo diu nahim, tin adong tauve. Ajeh chu twikhanglen chu khoh cheh cheh le hat cheh cheh a hui le go kithotho jeng ahitai. Hichun Jonah in, neidom uvin lang twikhanglen laijah neilehlut jeng uvin, chutile nangho din twikhanglen hi thip tante. Ajeh chu kei jeh a hiche tobang khoh hui le go kitho hin twikhanglen anuh hi ti keiman kahetai, ati. Huisei chu akhoh cheh cheh tah jeh in kong tol hon Jonah chu amanun twikhanglen a aselut jeng uleh apet apet chun huisei chu athip del jeng tai. Hiche athilto u hin kong tol ho akichatsah tan, Pakai jah akilhaijun ama kin bol din akitep tauvin ahi. Pakai thupeh jalin ngapi lentah khat in Jonah avallhum tan, chule ngapi oi sunga hin Jonah ni thum le jan thum aum tan. Hichun ngapi oi sunga konin Jonah jong Pakai a Pathen henga ahung tao tan ahile, Pakaiyin ataona angaipeh in, chuphatnin Pakaiyin jong ngapi jah a aseipeh in, ngapin Jonah chu leiset tolgol a agalodoh tai. Aniveinan Pakaiyin Jonah henga thu ahin seikit tan, hitin aseije. Kipatdoh loijin lang keiman kahilsa thupha chu khopi lentah Nineveh khopi a khun gaphong jel tan, ati. Hijeh chun Pakaiyin asol dungjuiyin Jonah jong akipatdoh paijin Nineveh khopi a lhang asamsamin, ni 40 jou tengle Nineveh khopi hi kilehkhuma kisumang ding ahi tin alhangsap peh tan ahile, Nineveh khopi miten Jonah thulhangsap Pathen thusei chu atahsanun, alungheiju vetsahna in mitinin an angola alen aneo aboncha khaodip ponsil cheh din pha asauvin, chule Nineveh khopi lengpan jong athu ajahdoh phatnin alaltouna a konin akipatdoh in, aponchol akoilhan, khaodip pon asilin, leivui lah a atou tan. Chule Nineveh khomite koma phonjal ding thu khat alhan. Hiche hi lengpa le avaipote thupeh ahi. Koimacha, mihem hihen, bong ho hile kelngoi ho geija an neh tui don um theilou ding, mihem jouse le gancha jousen jong khaodip pon asilsoh hela, mitinin thilse bol angah a, achonthan hoi angah diu, lunggil tah a Pathen henga tao cheh diu ahi. Chutile Pathen in lung aheija, eihinso theiju ahi, ati. Lunghei a thilbol u hi Pathen in amutan, achon gitlounau angah jeng u chu Pathen in amudoh phat in, Pathen in jong lung aheijin, aseisa bangin Nineveh khopi chu talent amatsah tapoi. Pakai Pathen in Nineveh khopi angaidam chu Jonah hin nomo asan, alunghangin apotdoh in khopi niso lama agatou tan ahile, Pakaiyin Jonah limbel din umphung khat akesah in, Jonah in umphung chu akipapi lheh jengin, ahinlah ajing nikho khovah lhah in umphung chu Pathen thusah in lungin anen agopmin athitai. Nisa ahung sodoh a nisa savevun Jonah lujang asah phat chun Jonah chu alhulham pai ding ahitan, Pathen chunga alungphamo in athi nom leu jengin, thileng kadei joi, tin aseitai. Hichun Pakaiyin Jonah jah a aseijin, Jonah, hiche umphung hi jankah ahung kehdoh, ajinga thi kit ahin, nang kesah jong hilou, nathisah hilou, ahivangin nalungnatpi lheh jenge ong. Achutile vetan, Nineveh khopi lentah akhosunga mihem 120,000 jen khu kin ichan geija ka-it joh a kadipdampi lou dinga nabol hitam, ati. Jonah thusim hin thilsem pumpi chunga Pathen thanei aphongin, chule Pathen hi lungset them, mi hepi them, lunghang vahlou, lungsetna nei jing, hepina lhingset Pathen, amite ho suhmang sanga ngaidama huhhing ji Pathen ahi aphongdoh in ahi.